Донецк халӑх республикинчи Торез хулинче пурӑнакансене Чӑваш Енри сцена ӑстисем уяв парнелерӗҫ. Театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Сергей Павлов тата Ҫамрӑксен театрӗнчи Екатерина Чекушкина артист Хӗл Мучипе Юрпике пулса Донецк тӑрӑхӗнчи ачасемпе ашшӗ-амӑшне саламларӗҫ. Хӗл Мучипе Юрпике 1500 ҫухрӑма яхӑн хыҫа хӑварса ачасене Ҫӗнӗ ҫулпа тата Раштав уявӗпе саламлама ҫитрӗҫ. Чи малтан вӗсем Торезри социаллӑ реабилитаци центрӗнче пулчӗҫ. Асамҫӑсем ачасемпе юрӑ-ташӑ шӑрантарчӗҫ. Аякран килнӗ Хӗл Мучипе Юрпике кашнине тимлӗх уйӑрма тӑрӑшрӗҫ. А, как тебя зовут? Анюта. Анюта! Ну-ка, иди-ка, а сколько лет тебе? Три. Три годика, ты уже большая. А маму как зовут? Женя. Женя! Сӑвӑ калакансене Хӗл Мучи парне парса савӑнтарчӗ. Сӑмах май, уявра кашни ача пылак кучченеҫ тивӗҫрӗ. Унтан пирӗн артистсем Торезри культура керменне ҫитрӗҫ. Унта ачасене чӑн-чӑн хӗллехи юмах парнелерӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ, ачасем, культура ӗҫченӗсем пирӗн артистсене, Чӑваш Ен Пуҫлӑхне ҫак лӑпкӑ мар вӑхӑтра чаплӑ уяв йӗркелесе панӑшӑн тав туса калаҫрӗҫ. 47-мӗш ача садне ҫӳрекенсене те ӑнчӗ, Хӗл Мучипе Юрпике вӗсем патӗнче те пулчӗҫ. Ачасем алла-аллӑн карталанса юрларӗҫ, ташларӗҫ. Унтан артистсем ачасемпе ашшӗ-амӑшне саламлама «Акварель» кафене ҫитрӗҫ. Сӑвӑ калакан хастарсене пылак парне парса хавхалантарчӗҫ. Хӗл Мучипе Юрпике вӑйӑсем, конкурссем ирттерчӗҫ. Торезра пурӑнакансене тӑнӑҫлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Ҫакнашкал шайра Донецк тӑрӑхӗнче тахҫанах уяв пулман. Ҫавӑнпа телейлӗ саманта чылай вӑхӑт аса илсе пурӑнӗҫ кунта. Сӑмах май, артистсем ахальтен мар Торез хулинче хӑнара пулнӑ. Пӗлтӗр Шупашкарпа ҫак хула культурӑпа туризма аталантарас, пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашас енӗпе килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.